Ben Gichaba, inche kocha ya Mesasani FC. Egekombe eke giatokonyire sana, ebijana bionsi pi biria biagocha kogenda amang'ana amang'ao noo bire iga iga. Egosori ya rero twabwate etimu ekorokwa White Stars, eywo eko ekorwa Subugo. Twanyarire konyora obobuya bwa egori eyemo ase ezero. Bono na tokogenda efainali, rinde na oboremu na ebijana biaito, wamejiandaa vizuri, gochi tore kobua. Togoakera omweshimiwa Frank mbuya mono ase okoreta egekombe eke, ase okoreta oboamo obo, erinde naende tokoboria baria bande babwate uwezo, barete ebikombe buna ebi, nari tore engage our youth, mbacha gosoa amang'ana buna madawa ya kulevya, na amang'ana ande. Ase igo, timbwati manya. Gotebia omonguru mbuya mono, ingoakera kera omonto mpaka amashabiki mbuya mono ase ogocha. Manager ya Mesabisabi, ngoteba mbuya mono ase Frank okoreta egekombe eke, agerete nang'a korwa ase Nyaribari Masaba, Mesabisabi nere eteneine, buna ekonga korwa Nyaribari Masaba. Angoteba naende engaki ende kara kararoberie omoro omoroberi onde bwa egekombe buna eke iga, ebanke kabisa, abeke nonya na elifu mia moja, egere naende chigende Nyaribari. Igo ase abanyaribari baminto bare igaa, Angateba, Mbuya mono, mwawakilisire emesaso yawakilisire Nyaribari Masaba ase egekombe eke kia Frank. Naende ngoteba ng'a abaaki bane, ntagete mogende naende togende tokore esoesi kabisa mambia togocha. Tokorete etournament eye yanyare gotobeka ase obwamo, kobua mono Nyasaye otobwereire goika chingaki buna echi iga, otokonyire obobuya buna twachagete etournament eye twetire challenges but buna fans baito tokobairaneria mbuya mono ase esupport. Naende twaeriganire mono ne Nyamusabe gwachi goaka efainari eye, naende ntore na imani ya igoro mono. Tunashukuru sana Frank uh, wakili Frank kwa kuanzisha huu mchuano ambayo imejumuisha uh, constituency tofauti. Hajalalia to constituency moja but imelalia constituency zaidi ya mbili. Hii inaleta ushirikiano sana kwa vijana wetu kwa saa hii. Ime, imejaribu kutu, kuzuia visa vingi ambavyo vingefanyika vijijini, lakini kwa saa hii tumeona we have interacted, tume, we have enabled each other. Tumeona tactics zimetumika zinasaidia a lot of our players to go to another standard. Tunashukuru sana. Another thing, mimi, mimi kama mkaaji wa wa Mesabisabi nimefurahia sana kwa huu mchuano. Kitu ambayo ningehimiza tu wachezaji to keep that spirit, waweze kuinteract na wenzao, waweze kujimotivate hata wa, wakati wanasonga to the next level, tunawatakia mema ili wa, wakati michano mingine inaanza kama hii wanaweza kujumuika pamoja. Tunashukuru sana Frank. Bono buna inche official, egekombe eke giatukipiri busy, nabo okonyora abana mbare road entambe yarenge, kiabaretire egetii iga giatobekire ororo, bono kwanyora ng'a giakeirie obosari. Number two, chiofficial chibegete chiorganize chibegete egekombe eke iga, chiruete ngo scout chire chitalent, batebete ng'a mba scout nonye babere batato, naende baranyare kobekwa nonye na echiligi, ntobwate div two, ntobwate counties, nonye div one, banyare koba bagoaka.